Jawa ya. Beli ya? Di Bingkong kita. Biasa lah. Ada telah bungkus. Bang. Kira ini jembatan ini. Oh, Kalimalang berhenti. Kalimalang berhenti konon. Berarti jembatan KAI. Lewat APD Karangmulia. Mungkin bisa dia kali bicang. Tim yang udah mang. Oke. Iya. Keren. Orang apa-apa. Semua anak jadi ngomong mau di sembur beri kok. Bilang yang ini. Iya. Karena dia juga kalau bisa dari di gitu. Jadi tidak dapat ya. Kalau mau tapi kalau ini bentengi. Wah, wah. Pulang bakal ngomong. Iya, jangan tahu. Kayak mobil mana ini mau kan beli jadi kan ini. Jalan itu apa? Kalau itu bawa nggak mobil. Tergantung. Tuh. Geser. Kalau itu cuma tarik nenek. Tahu kan? Dulu bawa. Abang itu man. Bawa. Mobilnya bawa pring loro. Mobil bawa. Mobil loro. Datang mau jadi kunci, jauh dari pohon, buah majatanya. Anak tidak berada, balong. Sudah emang akan belum ada. Enggak buat dulu, ini mau katon beri gua. Emang gangguan ini kalau pakai. Suka-suka. Enggak tahu.